Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi htaꞈ hk'a lehˬ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ, October ha pa 20 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 20. Ngaˬ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ. Hk'e te leh, chi beuꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ ngaˬ awˬ to maˇ heˆ. Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ leh ngaˬ awˬ pon yawˇ ve awˬ to htaꞈ tanˇ peuˬ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ ngaˬ yonˍ ve pa taw teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ teꞈ chehˇ ve. Ngaˬ hui bon yehˬ lo k'ai leh bon ca lawˬ e ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ, haˇ taˇ muiˬ ceˇ. Zuhꞈ muiˉ gaˬ leh ha mawꞈ k'aw ngaˇ leh ha muiˬ ve taˇ te ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, zuhꞈ muiˉ taˇ jo. Saˍ laꞈ bon lawˬ ve zuhꞈ jaˇ leh zuhꞈ muiˉ jo ve kaꞈ taˇ te. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, naˍ riˍ htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui taˇ nyi, awˬ yanˇ naˍ riˍ teˇ hkui teˇ hkui taˇ nyi ceˇ, maˇ peuˬ puiˉ maˇ peuˬ puiˉ mvuh jaˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui yuˬ k'ai ve phone meuˇ hteuˇ, teˇ hawˉ teˇ hpaˍ yuˬ k'ai ve, awˬ hkawˇ bvuhˬ la k'o taˇ yuˬ. Awˬ hkawˇ maˇ bvuhˬ tuˬ ngaˬ hui silence mode teh a ve, diˆ puiˉ ve teh a ve, mehˆ k'o caꞈ poˍ ha airplane mode teh a ve, hk'aˬ hk'e loꞈ la kaꞈ loꞈ la, bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve phone htaꞈ taˇ haꞈ taˇ yuˬ tehꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ k'o ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, chi teˇ yanˇ lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu ve teꞈ chiˉ kaꞈ a yeˇ maˇ cawˬ. Zuhꞈ muiˉ jo ve lehˬ, nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, haˉ muiˬ ve kaꞈ nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, naˍ riˍ teˇ hkui teˇ hkui nyi ve kaꞈ nawˬ G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve, nawˬ geh lo phone loꞈ la ve nawˬ hk'awꞈ haꞈ yuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ ca hpehꞈ chehˇ ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui maˇ te. Ngaˬ hui awˬ hk'aw Yeˍsuˆ teꞈ chehˇ ve awˬ lawn yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2:20 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo suh htaˇ yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ Pawˇluꞈ kaꞈ suh a ve hk'e yaꞈ nyi yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve chaw hpehꞈ ve. Hk'e te leh chi beuꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ ngaˬ awˬ to maˇ heˆ, Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ sheˍ ve awˬ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh k'o, a shaꞈ teꞈ sheˍ ve awˬ yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve chaw a shu le? Yeˍsuˆ ngaˬ hui geh leh k'awꞈ caˇ leh a shaꞈ teꞈ la ve chi pa taw, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ ve g'awˇ chi mehˆ neˇ yawˇ k'oˆ ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve teˇ mehˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve ceˇ. K'o chi beuꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ leh ngaˬ awˬ pon awˬ to tanˇ peuˬ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ ngaˬ yonˍ ve pa taw hpehꞈ ve. Chi beuꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh co ha maˇ heˆ. Awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'awꞈ teꞈ chehˇ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw hpehꞈ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ a ve teˇ yanˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ ve oˇ ve k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh laˇ leh G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ tehꞈ yonˍ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o iˉ kaˆ tuˬ ve, iˉ kaˆ tuˬ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ geh teˇ geh suh leh Yeˍsuˆ geh teˇ geh k'awꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Iˉ kaˆ tuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh iˉ kaˆ tuˬ ve, iˉ kaˆ tuˬ, iˉ kaˆ hk'aw loꞈ e htaˇ ngaˬ hui suh ve, k'awꞈ tawˆ la htaˇ ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve. Ca iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh, a shaꞈ teꞈ ve chaw a shu le k'o ngaˬ hui maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ca taw ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ chi htaꞈ henˇ yuˬ htaˇ, hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve chehˇ ve cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tawˆ la-oˬ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw Yeˍsuˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma taˍ ve, nawˬ tawˇ yaw ve, nawˬ kanˉ te ve, nawˬ dawˇ nyi ve, nawˬ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nyi k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'a caˆ-e yoˬ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'a shuˍ-e yoˬ k'oˆ a laˇ k'o, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'a kaˇ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve bon hkawˇ lehˬ, hk'aw peuˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon maˍ hkawˇ hpehꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 te leh 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve bon maˍ hkawˇ hpehꞈ ve ceˇ. Leo Tolstoy tehꞈ k'oˆ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ yawˇ k'oˆ ve, hk'aw peuˬ hk'oˆ lo bon maˍ ve bon maˍ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve, bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve maˇ cawˬ ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ suhˉ jehˬ ve shaˉ naˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Oˇ shaˉ naˉ kaꞈ maˇ cawˬ, bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ, htawnˍ kaꞈ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ ve awˬ lawn k'o, tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ. Bawˆ daꞈ ve k'oˆ kaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ kaˍ hpehꞈ ve, shaˉ naˉ k'oˆ kaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo hpehꞈ ve, htawnˍ k'oˆ kaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, te yaꞈ daꞈ ve pa taw hpehꞈ ve. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ maˇ cawˬ ve bon hk'aw pui hk'oˆ lo ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e g'a hpehꞈ piˇ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shaˉ naˉ taˆ ve ceˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawnˍ hk'aw lo loꞈ e chehˇ ve ceˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ, Liꞈ hpu hk'aw teˇ k'o ciˉ lehˬ maˇ hawˍ la ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ teꞈ te k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi a htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ hpehꞈ la ve. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 14 ka naˉ 23 k'o, ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve. Ngaˬ haꞈ k'o ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-a k'oˆ ve law. Pa taw ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ-a k'oˆ ve law. Pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha tawˆ la ve. Oˇ hk'e tawˆ la k'o lehˬ, Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve k'oˆ chaw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 12, ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ yoˬ. Chi aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ te tuˬ yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ te ve hk'e te tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ maˇ te aˉ ve teˇ hpaˍ kaꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 11 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Hkriꞈ te ve hk'a shuˍ shuˍ te ve hk'e nawˬ hui htawˇ ngaˬ hk'a shuˍ te-oˆ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve. Yawˇ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ te ve, chi pa taw nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ te ve hk'e le te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve law. Benjamin Franklin tehꞈ k'oˆ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ a htoꞈ ma k'oˆ le, Daꞈ jaˇ ve na sha jaˇ ve tawˇ yaw hkawˇ bon maˍ hkawˇ aꞈ kehˉ taˇ heꞈ awˬ heˆ teˇ maˬ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ Philadelphia hk'aw lo cawˬ ve venˇ teˇ maˬ, yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ naˆ hoꞈ jaˇ ceˇ, aˬ miˍ maˇ cawˬ. Chi pa taw aˬ miˍ maˇ cawˬ pa taw yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ aˬ miˍ tuˉ tehꞈ k'oˆ piˇ k'o shu maˇ na. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ a htoꞈ ma te le, mvuhˇ hpeuꞈ laˇ k'o yawˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ teˇ maˬ chi yehˬ g'uˇ suhˍ lo tuˉ teh piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ baiˬ k'ai ve pa taw, hk'aˬ yehˬ chi yehˬ kaꞈ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ chiˇ nyi leh hk'aˬ yehˬ chi yehˬ yehˬ g'uˇ suhˍ lo aˬ miˍ k'awꞈ tuˉ teh laˇ htaˇ, yaꞈ k'aw teˇ caˆ chi baiˬ k'ai k'ai leh k'ai sha laˬ sha ve hk'e chaw hk'aw chaw naˆ teˇ hpaˍ kaꞈ mehˉ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Taˇ heꞈ te maˍ tuˬ ve teˇ ceuˬ tiˉ loˍ ve, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te maˍ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ teˇ g'aˇ chi veuꞈ k'aˇ k'aꞈ hk'a leh maˇ g'a veuꞈ, hkuˇ nuˇ kaꞈ maˇ g'a tcuhˉ tcuhˉ tehꞈ a ngeuˍ veˆ k'a ve hk'oˆ huˉ leh oˇ shaiˍ teˇ maˬ hpaw ve yehˬ miˉ hpawˇ lo te k'ehˉ nyi chehˇ ve ceˇ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi mawˬ leh ha k'aˉ jaˇ ve pa taw yawˇ shaiˍ hk'aw lo shiˍ loꞈ e leh yawˇ htaꞈ aˉ poꞈ lehˬ feuˉ piˇ ve, yawˇ heuˆ gaˇ ve hkuˇ nuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shehˆ ceh hk'a gaˬ leuˆ heuˆ tcuh ve, yaˇ paˍ chi kaꞈ aˉ poꞈ lehˬ g'aꞈ g'a veuꞈ leh hkuˇ nuˇ g'a tcuhˉ htaˇ ha lehˬ jaˇ leh yaˇ miˇ ma lonˉ oˇ ve htaꞈ nyi ve, A viˉ ma, nawˬ meh G'uiˬsha miˇ ma laˇ k'oˆ na nyi piˇ ve ceˇ. A htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, mvuhˇ kaˆ htaˇ aˉ poꞈ kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ hkuˇ nuˇ maˇ cawˬ pa taw hkuˇ nuˇ kaꞈ piˇ laˇ-oˆ k'o ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, nawˬ laˬ leh ngaˬ aˉ poꞈ vuiˬ laˇ leh hkuˇ nuˇ vuiˬ laˇ ve chaw, G'uiˬsha miˇ ma tehꞈ dawˇ leh yoˬ-ehˍ k'oˆ ve, yaˇ ehˉ awˬ chi hk'e te shiˍ ve law. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha tawˆ la g'a ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ hk'oˆ lo iˉ shiˍ hk'awꞈ lawˇ htaꞈ te leh haw e ve teˇ yanˇ htaˇ, ce leh hk'a peu-eˬ sheˆ peu-eˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ chaw mawˇ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ paˇ lo k'ai leh teˇ shiˍ peu-eˬ teˇ shiˍ ha k'a g'a g'awˆ keu g'awˆ keu piˇ ve tiˉ maˇ heˆ. Iˉ shiˍ htaꞈ k'awꞈ vuiˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ chi k'oˆ ve, A viˉ paˍ lonˉ, nawˬ meh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ laˇ k'oˆ na nyi piˇ ve ceˇ. A htoꞈ ma te leh le k'o, ngaˬ pa ngaˬ e k'oˆ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi shu htaꞈ ha k'aˉ puiˉ jaˇ leh shu htaꞈ ga piˇ puiˉ jaˇ k'oˆ mawˬ k'oˆ ma k'oˆ ve, ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shu mawˬ tcuh piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'a tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ g'a piˇ-oˆ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. A htoꞈ ma pa taw le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon, ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh laˇ ve awˬ lawn Heˍbrehˇ liꞈ 9:28 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ sheh k'ai taˍ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2:20 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, Chi pa taw ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 1:21 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh k'o ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ tehˬ awˬ na tawˆ la g'a ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve naˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ, aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve k'o, caˇ ve dawˬ ve k'oˆ ve yaw ve chehˇ ve cawˬ ve k'ai ve laˬ ve a htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ shu g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve chi yawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ ma. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ htaꞈ mawˬ ve chaw lehˬ Awˬ pa htaꞈ mawˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ Awˬ pa geh g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'a shuˍ, G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw yawˇ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ mawˬ ve chaw lehˬ Awˬ pa htaꞈ mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui htaꞈ mawˬ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ-a ve htaꞈ nyi leh ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ shu hk'a dehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yonˍ ve dawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve a yeˆ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a mi la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ g'euˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ba tawˆ te tawˆ la hpehꞈ tuˬ, ngaˬ tehꞈ k'oˆ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ suh baˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw teꞈ chehˇ ve htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ htaˇ, maˇ g'a te luˬ maˇ g'a te sho tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ te biˇ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chehˇ ha cawˬ ha chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw, yehˬ k'a awˬ lawn yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn nyi ma hk'aw haˍ g'awˇ g'awˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ a poˍ a pe teˇ hpaˍ chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ awˬ bon piˇ laˇ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh cuˇ caˇ chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, shu mvuhˇ shu miˬ tawˆ leh kanˉ g'a te kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve, daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va puiˉ ve htaꞈ pa taw yehˬ k'a htawˇ ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˉ miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve pa taw haiˬ ve hk'a peuˬ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e daꞈ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ tuˬ leh, teˇ nyi ma G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ awˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve nuˇ nehˬ ve nyi ma nawˬ awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ piˇ. Nuˇ nehˬ ve hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma nawˬ awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ piˇ. Nyi ma yeˬ leh yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ te ve shiˍ uˉ tcuhˉ g'a yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ peuˬ ve nyi ma nawˬ cawˬ hpehꞈ tcuh piˇ-oˆ. Ha pehˍ ve leh dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve htaꞈ nawˬ te tuˬ taˇ leuˉ piˇ sheˍ. Nuˇ nehˬ ve hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma nawˬ awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ piˇ. Nyi ma yeˬ leh yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ te ve shiˍ uˉ tcuhˉ g'a yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te tuˬ maˍ piˇ puiˉ ve nyi ma nawˬ awˬ hk'aw cawˬ piˇ meuˬ ve chaw htaꞈ ca piˇ tawˆ piˇ tuˬ htaꞈ nyi ma hk'aw taˇ leuˬ piˇ mehˍ. Nuˇ nehˬ ve hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma nawˬ awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ piˇ, nyi ma Yeˍsuˆ